Jedzenie i picie. Podstawowe słownictwo angielskie. Food and drink. Basic English vocabulary. Z serwisu fiszkoteka.pl Herbatnik. Biscuit. Mary piecze najlepsze herbatniki na świecie. Mary makes the best biscuits in the world. Chleb. Bread. Kupujemy dwa bochenki chleba codziennie. We buy 2 loaves of bread every day. Śniadanie. Breakfast. Co zazwyczaj jesz na śniadanie? What do you usually have for breakfast? Masło. Butter. Masło czy margaryna? Co lepiej wpływa na moje serce? Butter or margarine? Which is better for my heart? Ciasto. Cake. Czy masz ochotę na kawałek ciasta? Would you like a piece of cake? Sir. Cheese. Oto mój przepis na zupę z sera Heddar. Here's my cheddar cheese soup recipe. Kurczak. Chicken. Czy możesz mi powiedzieć, jak przyrządzić piersi z kurczaka? Can you tell me how to cook chicken breasts? Frytki. Chips. Poproszę rybę z frytkami. Fish and chips, please. Czekolada. Chocolate. Czy jedzenie czekoladę szczęśliwia? Does eating chocolate make you happy? Kawa. Coffee. Czy jesteś uzależniony od kawy? Are you a coffee addict? Cola. Cola. Jaka jest twoja ulubiona cola? What's your favorite cola? Płatki kukurydziane. Corn flakes. Płatki kukurydziane można jeść z mlekiem lub jogurtem. You can eat corn flakes with milk or yogurt. Chipsy. Crisps. Chipsy to cienkie plastry ziemniaków krótko smażone w oleju i solone. Potato crisps are thin slices of potatoes fried quickly in oil and then salted. Filiżanka herbaty, kawy. Cup of tea, coffee. Czy masz ochotę na filiżankę herbaty? Would you like a cup of tea? Dessert. Dessert. Jaki jest najlepszy deser na świecie? What is the best dessert in the world? Dieta. Diet. Dieta Atkinsa to niskowęglowodanowa dieta, której twórcą jest dr Robert Atkins. The Atkins diet is a low-carbohydrate diet created by Dr. Robert Atkins. Obiad. Dinner. Zjedzmy pizzę na obiad. Let's have pizza for dinner. Danie. Potrawa. Dish. Nowa restauracja oferuje dania z całego świata. The new restaurant serves dishes from all over the world. Napój. Drink. Drink. Jestem spragniona. Czy mogę prosić o napój? I'm thirsty, can I have a drink? Jajko. Egg. Jaja z wolnego wybiegu są bardzo zdrowe. Free range eggs are very healthy. Fast food. Fast food. Fast food są coraz bardziej popularne w Polsce. Fast food bars are becoming more and more popular in Poland ryba, fish. Najpopularniejsze w Polsce ryby słodkowodne to karp, i strąg. The most popular freshwater fish in Poland are carp, perch and trout. Mąka, flour. Ciasteczka są z mąki bezglutenowej. Cookies are made from gluten-free flour. Jedzenie, food. Meksykańskie jedzenie jest pikantne. Mexican food is spicy. Owoc. Fruit. Moim ulubionym owocem jest ananas. My favorite fruit is pineapple. Szynka. Ham. John kupił dwie kanapki z szynką i butelkę soku pomarańczowego. John bought two ham sandwiches and a bottle of orange juice. Lody. Ice cream. Moja mama robi najlepsze waniliowe lody na świecie. My mom makes the best vanilla ice cream in the world. Sok. Juice. Mary, oto Twój sok pomarańczowy. Here's your orange juice, Mary. Lunch. Wczesny obiad. Lunch. Chodźmy do greckiej restauracji na lunch. Let's go to the Greek restaurant for lunch. Posiłek. Zamówiliśmy trzy posiłki i butelkę czerwonego wina. We ordered three meals and a bottle of red wine. Mięso. Meat. Wegetarianie nie jedzą mięsa. Vegetarians don't eat meat. Mleko. Milk. Dzieci powinny pić co najmniej jedną szklankę mleka dziennie. Children should drink at least one glass of milk every day. Grzyby. Mushrooms. Mój ojciec uwielbia zbierać grzyby. My father loves picking mushrooms. Olej. Oil. Czy kupiłeś olej słonecznikowy? Have you bought the sunflower oil? Oliwa z oliwek. Olive oil. Nie zapomnij kupić oliwa z oliwek i cytryny. Don't forget to buy olive oil and lemons. Orzech. Nut. Orzechy są dobre dla mózgu. Nuts are good for the brain. Pieprz. Pepper. Czy życzysz sobie trochę soli i pieprzu? Would you like some salt and pepper? Piwo. Pie. Do wyrobu piwa używa się chmielu i słodu. You need hops and malt to make beer. Pizza. Pizza. Zjedzmy pizzę na obiad. Let's have pizza for dinner. Wieprzowina. Pork. Elner przyniósł kotlety schabowe z kiszoną kapustą. The waiter brought pork chops with sauerkraut. Restauracja. Restaurant. Pisarz miał zwyczaj spędzać każdy wieczór w małej, włoskiej restauracji. The writer used to spend every evening in a small Italian restaurant. Ryż. Rice. Do risotta potrzebny jest specjalny gatunek ryżu. You need a special kind of rice for risotto. Sałatka. Salad. Nie byłam głodna i zamówiłam jedynie sałatkę. I wasn't hungry and I ordered just a salad. Sul. Salt. Nie umiem usunąć plam solnych z moich butów. I don't know how to remove salt stains from my shoes. Kanapka. Sandwich. Poproszę kanapkę z serem i szynką. Cheese and ham sandwich, please. Kiełbaska. Sausage. Dostałam od babci kilka przepisów na wyrób kiełbasy sposobem domowym. I got a few homemade sausage recipes from my grandmother. Zupa. Soup. Zamówiliśmy zupę pomidorową z ryżem. We ordered tomato soup with rice. Przyprawa. Spice. Tymianek jest moją ulubioną przyprawą. Time is my favorite spice. Pikantne, przyprawione. Spicy. Kuchnia meksykańska jest bardzo pikantna. Mexican food is very spicy. Cukier. sioga. Czy słodzisz herbatę? Do you take sugar in your tea? Kolacja. Supper. O której jesz kolację? What time do you have supper? Głodny. Hungry. Jestem tak głodny, że zjadłbym konia z kopytami. I'm so hungry that I could eat a horse. Być na diecie. To be on a diet. Helen trochę przytyła i powinna przejść na dietę. Helen put on some weight and needs to go on a diet. Zarezerwować stolik. To book a table. Zarezerwowałem stolik dla trojga na dzisiejszy wieczór. I booked a table for three for tonight. Gotować to cook. Nauczycielka kazała nam gotować coś dla naszych rodziców. The teacher told us to cook something for our parents. Pić to drink. Podczas ćwiczeń powinieneś pić dużo wody. During a workout you should drink a lot of water. Jeść. To eat. Zjedzmy coś. Let's have something to eat. Jeść poza domem. To eat out. W piątki zawsze jemy poza domem. On Fridays we always eat out. Nakryć do stołu. To lay the table. Kto nakryje do stołu? Who is going to lay the table? Doprawiać pieprzem. To pepper. Myślę, że zapomniałeś popieprzyć styk. I think you forgot to pepper the steak. Solić. To salt. Lekarz powiedział, że nie powinnam solić posiłków. The doctor told me not to salt my meals. Przyprawiać. To spice. Zupa jest dobra, ale trzeba ją trochę doprawić. The soup is good, but you need to spice it a bit. Warzywo. Vegetable. Nastolatkowie nie jedzą wystarczająco dużo warzyw. Teenagers don't eat enough vegetables. Wegetarianin. Vegetarian. Restauracja serwuje dania wegetariańskie. The restaurant serves vegetarian meals. Woda. Water. Wczoraj było tak gorąco, że wypiliśmy mnóstwo wody mineralnej. It was so hot yesterday that we drank a lot of mineral water. Wino. Wine. Poproszę o kieliszek włoskiego czerwonego wina. I'd like a glass of Italian red wine, please. Jogurt. Jogurt. Truskawkowe i wiśniowe jogurty są bardzo smaczne. Strawberry and cherry yogurts are very tasty. Jedzenie i picie. Food and drink. Jedzenie i picie są na koszt firmy. Food and drink are on the house.